mehai tame kimbomlo. Lapen lapu ke Teron hem. Alanglitum ahem tame tangte lang. La neli mehai atum si kekimlo. Lake mosola lo. Dak ke mosola kebi adim lo. Lapen ke pukuri abang ke dak yo. Lang tame dak masi longponpo. Lake lang lo. Ili pinsomar ke lahai kacharli ke nangji ke kenangsot. Athema mo hem le dodet putame hem along semi lahai ke kachiklem kenangsot apotsi non pen charli nangji lahai akam. Oh, kardom Karbi Anglong, and welcome to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. So, pini nangtum aphan paklang ponji labang ke, neli hem chokimdun, mate neli hem kali he. Dak neli mehai atum arong si neli dokok, anpar abang ke tangka kave ajoine lahai akam si charlidun ronglo, non school mate college open pe ako hedi. Lapu neli mehai atum abang ke non klembomlo. Neli abang ke jat ta kosonlo ita ghathi ta thekthelang. Sonsi mosola pini pachondunbom hedi. Tame lahai ta non kecheng pen kacharlidunlo. Mo aphi thekji mene pusi lahai akam non charlidunlo. Lapu ne jirpo ta keklem loklo. Lasi non nangtum aphan paklang ponpo. Lake ne jirpo lo. Alangli men lake Topon Hanse. Anpar abang ke lake neli mehai lo. Lake head mistri lo. Alangli si nelitum aphan nangjaponlo. La banghini, nelitum banghini aphan. Ya lake. Alangtum ke ita ghathibomlo. Oi, kosonlo, bunglang. Dei. Oh, lake neli mehai lo. Anpar abang ke lake Teron hem non si latum tame la neli mehai atum si kekim hedi, laso hem tame yo. Lake dhalai hem thepik hangjang. Oh, non nelitum kimbom lake. Kopilo keron ahem si kimbom hedi dak Chokihola ahavar along. Halake main road lo, dak pen nangtum chari. Halake tovar pilo, anpar abang ke dak tovar arai pia. Ya. Mehai tame non kimbomlo. Non kimbomlo mehai atum. Lake mosola lo. Dak ke mosola kebi adim lo. Lapen ke pukuri abang ke dak yo. Lang tame dak masi longponpo. Lake lang lo. Ahem dak dopiklo. Adim chingkin o. Actually abang ke dak ke thoipi masi hedi. Ahem, hem si kim adim. Penang ke chingkin. Ya, tovar bihek. Oh, lapen abang ke neli ke thek-o. Non si kacharlidun lang, but ili pinsomar ke lahai kacharli ke nangji ke kenangsot. Athema mo hem le dodet putame hem along semi lahai ke kachiklem kenangsot apotsi non pen charli nangji lahai akam ke. Lasi nangtum tame school student atum abang ke lake. Dokok atum abang ke dokok he, sirmi nangtum middle class family pen pulote lahai tame kacharli pon kenangsot. Non paklangpo arlo pen. Let me show you. Ya. Ya, lahelo, ahem abang ke. Weather ta me-o-e, hala puke sining kangting so kali. Laso hem thepik an, tanglote dome bigi. Ya. Hala puke sining kangting longlo. Lasi lapulo. Lahai akam hedi kacharli nai kenangsot, lasi nangtum charli nangji lahai. Non neli tame kacharlidun kecheng. Neli abang ke ita pen abang ke kathi un theklang. Tame lahai ita kepachondun lapen ke mosola lahai, for example, mu kenangji bostu kepachondun ya hedi. Lahai cholang non make. Non bonaibomlo. Yo, ne jirpo tame klem longlo. Oi. La non ove kimi mate lahai atum aphan phan than tha. Lahai akam charli pon nangji ma mate koson. Kejui chot pehelo nai. Kejui chot. Kejui chot kelo, klem nangpo lahai ta. Lahai me radio si do nangji, di thek nangji, pulo tangte. Dei. Mahat by chance sakori long dei, tame charli joklot pon nang dei. Dei. Oh. Bang tum. Mane joike pen si klem longpo. Lalo, lata ne jirpo lake, lata risomar lang, neli tame risomar lang, setame lahai akam, alangli tame non pen charli ponbomlo, athema lahai akam ke kacharli nangji kenangsot. Athema mo hem long pon ta thekthotpo, hem chekimi pon non. Athema non along ke mistri atum setame one day pen 700 ador so dak. Lahai le thek ana chok, athema ke non along ke school abang ke charli ri pen nangtum school charli nangji, lahai akam tame charli pon nangji. Athema job abang ke kelong sungpik non along ke penang penung longle, tame nangli lahai akam le charli pulote, lahai tame isi abang ke kangdat avarsai do lapen ke nangli kangdat aphan tame joike. avar side along lapen ke ador ta do. Lasi lahai akam tame nangtum charli pon tame thangthe. Lapu nijirpo tame risomar nang tame alangli ke klem chepadukpik. Lapen hala mehai lo, alangli hala tame klembom lo. Labang ke, labang. Lake ahempi lo, lake non klembom abang ke ahemso lo pe hadi. Ahempi atum abang chingthur-o lang. Pen plangjin latum abang.